Coming to you live. Mi ta yama bo bon bini. Por ta den e podcast mas grandi di Kòrsou. Ta wòrdu konsiderá pionero. Finally. Hey, it's a moment to be with a legend. Podcast. Shona, mi ta yama bo bon bini na un otro episode di nos podcast. Awe mi ta conversando cu un profesional den industria, un hende cu mi conoce pa hopi aña caba, no personalmente, asina ki manera nos ta bai ta conversando cu otro, pero si, y bo tambe conoce, bo bo wak masha hopi mes. Awor akinan den un funcion otro, bo ta wak menos, pero no menos importante. E tin un funcion sumamente importante. Awe nos ta conversando cu señora, señora Faina Sleur Hasset. Nos ta yam'é Faina awe, pasobra e di cu mi ruf, tur hende conoce mi como Faina. Faina, bon bini cerca nos. Thank you, thank you. Nos ta contento cu bo t'ey. Awe den un otro setting, un otro podcast, nos ta conversa over di funcion, over di rolnan cu nos tin den nos carera. Y semper bay, manera mi a bisa Faina tambe, mi a haya masha interesante pa conversa cu bo. Nunca e oportunidad no presenta. Ta pesey ora cu mi a cuminsa e temporada aki mi di no, nos ta bay bolto e cosnan, nos tin otro topico e temporada aki, dus e ta fit net net pa nos por siña nos hendenan, inspira nos hendenan cu ta kisas den e vak di Faina. Actualmente Faina ta ocupa e funcion di Manager Corporate Communications and Public Affairs. Yes. Antes tabata Marketing and PR and Promotional Manager, awor akinan un un rol hopi mas pisa, Faina. Mi ta bay duna bo mes in a nutshell e oportunidad pa bo presenta bo mes. Tur hende conoce bo caba. Ja. Con ta bayendo na airport awor aki? Sí. Bon, e ta un hopi dushi, hopi bon, un mundo fascinante, un mundo caminda tur dia di nobo bo ta siña atrobe. Manera bo a bisa e titulo ta asina, pero eigenlijk e ta mescos cu loke mi a bin ta haci den mi den mi trabao anterior of mi werkgever anterior, tur hende conoce mi na UTS prome. Anto ya pa seis aña kaba na airport, pero anto na airport e ta hopi mas diferente, e ta mas uitgebreid. Uitgebreid, So ta hopi mas mas amplio. Hopi mas amplio, anto bo tin ke ber ku asina tantu stakeholders, bo sa, anto esei ta hasiel tambe diferente i bo ta mas responsabel tambe pa mas plataforma, mas métodonan di komunikashon, mas kanal, bo ta deal ku asina tantu stakeholders, kada un bo tin ku cater diferente, depende nan kultura, nan nan manera, bo sa segun bo ta traha den e trabou aki mi ta kere bo tambe sa, anto bo sa kon bo ta komuniká ku tal gruponan. Korektamente. Dus. Faina, mi ke kuminsá simpel i honesto pasobra un rato pasá off air tambe nos tabata kombersando hopi bia ora un hende tende Manager Corporate Communications and Public Affairs, mesora hende ta tin mai pensa, ah no, komunikado, social media. Precies. Anto, dado momento mi ta sinti ku asta nan ta manera subestimá e e e ròl, e trabou te asta i e konosementu te asta ku bo mester tin pa ehersé e funshon ku den e kaso aki nan Faina tin. Konta mi un tiki, ora ku hende tende di bo título, kiko presis presis e ta hou in? Sí. Bo a bisa e kos presis meskos, bo sa. Anto e preta ora mi tabata, ora mi a yega einan tambe, koleganan ku no sa bon di e trabou, anto e trabou no tabata dje amplio aki, tambe a verbreed, e verrijken eigenlijk na aeropuerto, p'esei bo ta mira, mi ta kere bo ta mira aeropuerto muchu mas tantu den picture i tambe riba socials, pasobra bo ta dun'é un verrijking. Pasobra bèrdat hendenan semper ta pensa, ah no, ta un komunikado, ah no, e ta papia na televishon, ah e ta skibi dos tres pida kos, nan a entrevist'é, pero esaki ta, e kon ei ta lo de ménos. Osea, e trabou aki ta algu tòg mi ta kere, e tin asina tantu kos ta kòm erbij kijken, por ehèmpel aktualmente den esun awor aki, Komunikashon interno ta otro for di komunikashon eksterno. Tambe bo ta ehersé. Tin komunikashon di krísis. Ora nos tur ta kòrda pandemia. Den pandemia meskos ku gobièrnu tambe mester a harma un tim. Osea nos tambe tin manera un krísis tim. Anto e komunikashon den un krísis tim ta otro pasobra bo tin ku traha un plan pa ora tin emergensia, krísis. E ta. Full un otro un draaiboek ku normalmente bo ta hasi den bo bida diario. Bo tin tur e plataformanan di social media. Manera abo tambe sa Ruvet, bo sa precies ke mi ke men. Instagram ta un audience, LinkedIn ta un audience. I kada un ta un, eh. Korekto. Bo no por cater e mesun komunikashon di e mesun manera na e mesun plataforma. Un ta mas korporativo ku otro, un ta mas fun, un ta mas wega, bo ta haña TikTok ta mas fun. Dus Pa kada uno bo mester konosé e plataforma, bo sa studi'el e bon, anto ken ta bo audience, pero no esei so tambe ken ta bo, bon si eigenlijk no ta pasobra bo ta na Kòrsou, pasobra social media ta internashonal, pero bo mester sa kiko bo ta publiká na unda anto ki ora. Korekto. Bo komprendé? Faina, kiko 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 segun bo ta e persepshon robes ku hende tin tokante di komunikashon? Komunikashon ta otro for di marketing. Si mi tende communications of communicatie na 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 hulandes, comunicacion pa nos cu ta papiamento, mi ta djis bisa e termennan pa nos hendenan por comprende eh. Kico segun bo ta e percepcion robes cu tin over di comunicacion? No di bo rol, pasobra esey nos sa cu hendenan ta subestima. Nan ta pensa, ah no, ta un press release, core manda corant y coy Haña sign off riba dje, manda korant, bai pèrdè. No. Kiko segun bo ta e persepshon robes ku hende tin? Esei mes. E skibimentu di e pèrsbericht òf e mandamentu di un mail interno. Korekto. Osea, pone un kos riba social media anto interviews. Sí. Na, That's it. Ke men segun bo hende ta pensa ku ta e koi so faina ta hasi. Korekto. Ku Ta e koi. eigenlijk ku no ta ni un, laga bisa un volledige dagtaak manera nos ta bisa na Pero e Hulandes. tin di haber, e tin di haber ku kiko bo ta komunikando i Kon bo ta komunikando esaki na na pueblo eigenlijk? Pasobra mi no ta papiando únikamente di komuniká riba un un plataforma spesífiko, manera un LinkedIn, un Instagram òf un Facebook, no. Mi ta papiando ku ora un kos bai korant, bo tin, laga nos pone si un publikashon tin 40.000 Ehemplar, E korant ei a pasa den tres man tur dia, esei ta nifiká ku bo viewership ta tres biaha 40.000 di e korant ei. Mi sa si Fanny ta komprendé. Sigur. Anto e ora ei bo ta kreando un persepshon di un marka, di un kompania. Kiko segun abo ta Eigenlijk e kos di mas importante na momento ku bo ta komunikando den nòmber di un kompania. Pa ami consistency. Mi ta kere consistency, mi ta kere consistency den hopi sentido. Den sentido di un kara, bo mester ta aligned ku otro, kada bia bo mester papia e mesun lenga, klaro bo por desvia etcetera, pero mi ta kere consistency ta hopi importante i tambe be there. Keda gewoon strong riba e kaminda. Gewoon eigenlijk be there anto consistent. No matter kiko bo ta komunikando eigenlijk, bo mester gewoon keda consistent. Konsistente den bo den bo komunikashon. Si, anto ku esei mi ke men tur kaminda riba tur plataforma i tambe ora bo ta presentá. Mi ta kere esei tambe ta hopi importante. Pa laga bisa hopi kompania no tin un spokesperson of ku no tin un hende ku ta bin dilanti of un hende ku ta por ta überhaupt hasi e komunikashonnan. Bo komprende? Atende e parti ei ku ta un kos hopi breed, nos ta bin bek riba esei por ta, pero e mi ta kere e manera kon kada un di nan ta wòrdu ehersé i tambe e persona ku semper ta Laga bisa para kla pa duna kualke deklarashon, splikashon, informashon, loke sea ku e ta. E mester ta konsistente. Si, konsistente i mi ta kere un hende tòg tambe ku ta reachable, approachable, bo sa ku bo por yega semper, mi ta bisa anytime, nos tabata papia off air asta over di esei, ku esei tambe a bira un parti di mi, pero it's okay, bo sa. I mas difisil e ta bira ora ku bo tin ku komuniká un desishon Faina ku bo sa ku lo por kambia e trayektoria di e kompania òf di kualke kos. Anto di esei bo tambe tin amplio eksperiensia. Ya, pasobra abo den mi mi ta bayendo temporada di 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 UTS bo bo tabata konsistente den bo Den bo tono di voz, consistente den e marca cu bo a trata di proteha mas tanto, sabiendo cu on a corporate level, su cora bon, bo ta promove bo paketenan, bo campañanan, bo diferente conan, pero on a corporate level tin yen cos ta speel af. Anto pa bo ta. konsistente einan. Pero asta den esei bo sa Rovet mi ta bisa ora ta kosan difisil tambe bèrdat paso eh eh mi a pasa den hopi a traves di añanan ora tin e blackoutnan experiencia. Pero bo sa eseinan tambe asta esei hendenan ta apresiá anto ku tòg bo ta Laga bisa keda mantené i ehersé bo trabou accordingly, manera nos ta bisa dikon, pasobra den bon tempu, den mal tempu, bo ta sali duna kara, bo ta sali splika. Bo sa? Anto mi ta bisa un ta ora ta kos bon so, ora ta promové kos so, ora ta community work, e kosnan bunita pa laga e kompania shine. No. Ora nos tin issues, bisa ku tin issue. Ami ta bisa semper acknowledge ku tin issues. Honesty is the best policy. Exactamente. Bi, bo sa, gewoon Nos ta bai hasi mihó. Esaki a sosodé, nos ta bai hasi mihó. Anto wak, kon bo por bai gaña of beat around? Bo sa ke mi ke men, el a sosodé, el a sosodé. Anto wak, ta humano. Kaminda tin mashinnan, kaminda tin hende ta traha, kaminda tin sistemanan grandi. Het kan gebeuren, Shanang. Bo a yega di, bo a yega di protehá e kompania for di un mal desishon ku lo mester a tuma lugá òf ku kisas mester a sali pero abo di noshonan laga nos wara ke koki e no ta bon pa sali ainda, no ta e momentu òf e approach aki no ta esun korekto. Bo sa dor ku ami ta un hende hopi, como ta bisa? Mi adrenalina ta hopi haltu ora mi kai den un drive di laga bisa solushoná òf di protehá òf di informá ke mi ta mi ta bira un otro faina. Dus mi ta drenta den un mode di no pero bo sa bo ta drenta den un mode di oke akshon esaki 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 ke mi mente ta bai drai otro. Anto si tin algu ku mi no ta sinti mi konfortabel kuné pa mi komuniká eyfo òf ku mi no ta di akuerdo mi no ta gaña bo mi ta bringa te na morto maske ta si o ken ku ta pa mi mustr'ele kon no. Ami ta haña ku ta tal manera pasobra wak Ruvet mi ta kere den kada kompania esun ku ta atendé on a daily basis ku públiko. Anto ku públiko mi ke men prensa, e por ta community, kompanianan, stakeholders tur hende ken konosé e audience mihó ku abo. Asina ami ta pensa anto. Dus bo sa eigenlijk op een gegeven moment atraves di añanan ku bo ta deal ku otro asina tantu Kiko e komunidat ta ta expect di bo ora tin kualke suseso, sea bon òf malu. Bo sa presis kiko nan gusta, ki nan ke tende, Awor kiko ke ta ta e. schiet mi ta bena un pregunta. A yega sosode un momento ku bo ta bisa, ami no ta bai bisa koe. Ken ku ta bosnan ke bosnan sali? Ami no. Ta dienstweigering, pero. Sí, tòg tòg? Ya, wak si ta algu di kompania, wak si e chiste ta muchu chistoso, no. Bo no ta haña mi pasobra wak mi ta bisa e ta tacha tambe bo integridat, Einan mi ke bo yega, imagen. einan Anto mi ke einan yega. sí mi no ta hasi wega kuné. Einan, einan mi No. kier a yega. Anto mi ta bisa bo gewoon mi ta preferá di bai laga e kompania pasobra si M'a ta algu ku komprendé. ta tacha mi integridat, mi Nivel di profesionalismo, si semper e consistency atrobe cu mi ta splica awor y p'esey e por klink gek pero si bo ta consistente den bo manera di di anda cu bo bo laga bisa bo na mi yama mi clientenan mi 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 comunidad mi audience nan ta expect cierto cosnan di bo dus keda duna nan E Riba e respet, mesun sigur. nivel, sí, Sí. bo sa keda duna nan e respet. Anto si e ta tacha mi Mi ta imagen, bisa faina no. pasobra ami sí tabata tin bia ku mi a bisa no, esei sí mi no ta bai komuniká di e manera ei. Sí. No, pero dat, pasobra bo por tweak e Klaro, i pasobra konvensé ami ku semper no. ta bisa tin bo por bisa hopi kos na diferente manera. Juist. I bo por bisa tur kos Riba otro manera. Korekto. Het is de manier waarop, manera nos ta bisa. De manier waarop. E por ta un kos ferfelu, un kos great, pero ta depende tambe hopi bia ken ta trese dilanti, pasobra wak, laga nos ta hopi franko, si bo ta arogante. Ruvet, abo bai bis'é, pasobra di bo nan ta tum'é. Pero exactamente, wak, juist, bo sa e ta asina, depende di ken nan ta tum'é, bo comprende? Pero si bo ta. Pasobra e persona ta ta consistente, e tabata honesto den su woordvoering, anto e rende ta bisa, ah no, si Faina a bisa e cos ei, e mester ta asina ei. Sí, consistencia, consistencia, anto bo sa tambe pa mi hopi importante un cara. Gewoon ami si bo conoce mi. Personalmente tambe i na trabou ami ta un kara mi tin, anto mi ta Mi ta profilá tur kaminda meskos. Ke men si bo topa mi den un supermarket, sea ta na televishon nos a papia, na trabou, mi ta gewoon mesun faina. Bo komprendé? Anto esei tambe pa mi ta parti di e konsistensia. Kua ta e desishon di mas difísil ku bo a yega di tuma den un ròl, den bo ròl, sea ta voormalig òf awor aki? Mi ta kere por ta otro kaminda bo ke bai ke pregunta, pero tòg mi ta kontestá esaki di tuma e stap di laga UTS Flow bai un otro kompania. E si? Pasobra eigenlijk ta mesun ròlnan, aki mas amplio di mes, pero si pasobra tòg ta un, ya ta un kompania ku m'a lanta den dje, krese den dje, ku m'a forma den dje. Kuantu aña Faina kuminsá? E na 86 mi a cuminsa traha na UTS, mi tabata bay Stuyvesant ainda, figura bo. Wow. Si, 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 52 aña mi tin, eh. Wow. Dus imagine. Anto mi a cuminsa asina como oproepkracht. Anto, bo sa, despues di scol ta tin un señora zwanger, mi ta bay val in, asina mi a keda, mi a core stage te na final. Ke men asina, a bay studia afo, nan a habri kantoor na Den Haag, mi a bay traha pa nan, nan a yama mi. Ke men. No, e ora ei si bèrdat e ta difísil pasobra e ta un kompania ku a engendrá den bo. Sí, anto ku a forma mi, mi tin ku bisa, semper mi ta keda bisa te na morto esei ku danki na UTS mi ta e hende ku mi ta. M'a landa den laman gancho einan, m'a krese einan, m'a siña riba tur tereno einan, situashonnan difísil, fácil conoce hende, netwerk, Rovet. Sí, Bo mesa den e trabou importantísimo. aki, netwerk ta un cos Importantísimo. importantisisisisimo. Mane awor aki nan tur cos ta a phone call away pa Un faina. phone call away of un appie away hoy en dia, bo Bo ta mesa. sinti cu, bon, nan ta bisa, bo netwerk, your network is your net worth. Which means bo ta sinti ku esei a agrega balor den e trabou ku bo tin aktual? Sí. Sí, no? Definitivamente, anto den hopi Pa aspekto nan bo a sa. tuma bo nan ta bisa no faina ta bin ku un bagage ready pa hiba e kompania aki na e next level. Mi ta imagina mi ku ta esei bo recruitersnan lo a pensa. Bo, Ruvet, bo ta manera ta un bola di cristal, bo tin No, mi berdad, ta pasobra imagina mi. Sí. mi ta kere door di e trabou na UTS, bo sa, anto einan manera bo a bisa corectamente den comienso cu bo ta ouder tur dia. Corecto. Pero no ta tur dia berdad ta e cos, pasobra akinan bo ta menos tur dia, kora Ja. bon, nos no ta un compania comercial, hè. Juist, juist. Manera UTS tabata, bo tin cu promote, bo tin cu bende, etcetera. Juist. Anto splica den tur e Juist. situacionnan tambe cu ta tin. Pero akinan, bijvoorbeeld, e ta. Sí, nan kier a laga bisa trece, eigenlijk make e brand Cur. Nos a bira Cur despues, prome tabata tin Curaçao riba e gevel, pero tabata mas bien pa e bin mas dilanti, duna mas informacion over di airport. Bo sa tabata I ta mas trendy tambe mi ta kere. Sí, hopi mas trendy. Anto e bo sa gewoon e ta asina fascinante cu dushi. Sí. Faina, con bo ta haña comunicacion Si nos mester wak e den komparashon, awor ki bo a traha na Den Haag tambe, komunikashon na Kòrsou eigenlijk bo ta haña fásil òf difísil? E feit ku tur hende konosé otro, anto Ta traha na nos atraves bentaha. na hopi, si, sigur ku si. Bo ta haña un rato pasá bo a hasi menshon di rebranding, bo sta rebrand di Aeropuerto Internashonal di Hato pa Cur. Bo ta haña ku nos nos kompanianan lokal nos tin un worldwide thinking òf nos tin un islandwide thinking? Islandwide. Mi ta bisa mesora islandwide. Anto netamente e ehemplo ku bo a kohe ei, tin hopi ehemplo mas, pero por ehempel dia nos a bai over di Curaçao, ta tin pará promé, si tur hende ta kòrda a bai over riba e Cur, por ehempel, e e ta hopi ke men ta tin. Un gran mayoria ku yes, great, anto nos a splika tabata dikon, ta un code di e pais, ta bo sa, den mundo di aeropuerto. Anto otronan, ey mira kita hopi designers a sali di repente, nan ker a pinta datu, nan ker a pinta kachu, nan ker, bo sa dus, nan ker a keda ku e parti di kultura, laga bisa hinka aspektonan Na lugar di tene strak. Sí. Bo sa? Ami personalmente gusta strak mas Mi tambe. tanto. Awor, mi no ta, niks mes mei, esnan ku ker a hinka e datu, e kachu, e kiko, e bandera. Pero nos ker a gewoon sta af for di esei, ku e hinteramente un otro angulo, out Pasobra of ta the asina box. ta wòrdu hasi worldwide. Korekto, korekto. Sí, Bo sa, sí. dus dun'e un otro un toke. Anto, einan mi ta bisa ta un ehèmpel mas kon tòg nos ta keda. Na mi a mete un comfort zone, den un bubbel, den e parti cultural, claro. Nos ta ehersé, nos ta saka nos kultura riba otro tereno, pero mi ta bisa den sierto kosnan tin ora bo mester tòg wak e internashonalmente. Sí, anto vooral den e kaso spesífiko aki e ta un kódigo di aeropuerto. Mi no por bai hinka nada otro den. Bo no por bai E un mester ta datu, strak, un e mester ta un strak. kaktus, e no ta bai, bo komprendé? Dus. Mi ke bai bèk un rato asina kina riba e desi, un di e desishonnan di mas difísil ku Faina a tuma ku ta e switch. Kiko tabata e challenge di mas grandi, e e e desafio ku ora ku bo a hasi e switch, ok, m'a disidí, m'a disidí, mi a switch. Ata mi sintá na mi lasenar, laptop, computer nobo nobo, departamento nobo nobo, anto Mi tin ku komprendé ku e kultura di na unda mi a bin no ta esun na unda mi ta awoki. Kiko tabata e desafio? Bo sa tòg e desafio tabata, mi ta kere e industria, pero no e trabou mes. Pasobra komunikashon eigenlijk si bo sa bo bo job, si bo sa bo E ta igual. Si, e ta igual tur kaminda. Aplikabel tur kaminda. Eksaktamente. Anto juist E ta challenging en plas di desafio, pasobra bo por, bo ta wak kiko no tin, ah, esaki tambe mi ta bay introduci, mi ta bay haci tal, mi ta bay haci tal, ke mene koe pa mi ta Of mi a haci fascinante. koe ya, el a resulta fantastico. Of bo ta haci e mihó ki nan. Bo sa? Correcto, Dus, si. pero e Tene, des. ata cos ey, teniendo cuenta cu un fout cu mi a haci ey a banda nan, e bia aki esey ta ripiti mi, mi ta bay haci e. Semper bo ta siña di fout, hoor. Correcto, Un hende cu no a correcto. siña di fout ta imposibel. Ta imposibel. Bo comprende? Ke Dus. men no tabata tin echt un, tabatin mas No. opportunities cu challenges? Sí, sigur cu sí. Unico challenge tabata, mi ta bisa bo eerlijk, tabata e industria mes. Pasobra mundo aeroportuario ta hopi compleho. Correcto. Ke men ta tanto cos cu ora bon, bo ta bini for di telecomunicacion drenta aviacion. Ke men ta dos kos kompletamente diferente. Pero atrobe e trabou ku bo tin ku hasi, bo sa bo trabou, pero bo tin ku apliká e trabou ei den un industria nobo. Den bo functie ku bo tin awoki no, si bo mester wak, laga mi pone dies aña pasá ku bo a, ta dies aña pasá bo a bandoná bo UTS tòg? 20 diesnuebe. Ke men a kuminsá yanüari 20 binti mi a kuminsá na airport. Ke men seis aña. Seis aña. Ok, pero djis wak bo funshon temporada ku bo tabata den marketing department einan. Communication. Communications, ai, communications department einan i awor akinan e funksienan mes a kambia. Nos ta papiando awor akinan di Inteligencia artificial, antes social media un tabata dje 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 en ey, tabatin un Facebook si, pero bo mes sa ta pone bannernan kon ku ta, e midinan kon ku ta, kon bo ta haña ku bo funccion mes, e titulo mes, nan mi pone asina, a evolve den e añanan aki. Den tur sentido di palabra el a evolve. Mi ta gaña bo pasobra manera bo ta bisa, antes tabata hopi menos digital, ya, mas korant of hasta eventonan, ora bo ta bai eventonan sinkuenta mil banner ku pull up, ku flex, ku un rommel eigenlijk, nan mi a pone asina. Anto manera nos ta papia awor di strak. Korekto. Dus less is more. Less Bo is comprende? more. Dus ora bo wak hopi parti ku tabata no digital, awor aki ta digital, ne bo ta bisa inteligencia artificial ken no ta us'é, pero bo mester us'é smart, si. Smart, Si no bo si. ta mira mesora, anto semper controla bek. E mester ta un tool ku ta gewoon yuda bo coregi of duna bo un direccion. Pa bo no Correcto. bira flo tampoco. Full eens. Si no Full, bo no full ta eens. keda krak bo brainsnan, bo ta bira I no flo. esei so, por ehempel, si mi mester wak avisonan ku ta wòrdu traha ku Ai no, si. Pero bo nan ta tur ta parse pero bo ta mir'é. meskos, bo ta mira Si. e ta meskos. Brandsnan, ami ta haña ègt kompanianan despensa, kompanianan mester ègt tene e kos ei hopi hopi na kuenta ku you just can't. Bo tin ku us'é komo un tool, pero bo no mester lag'é take over e trabou. Exactamente, pasobra si no bo ta Anto e no ta engaging mas. Op den duur e no ta trigger bo mas, e no ta engaging mas. E no tin e e carisma tampoco, e no tin e trigger effect, bo sa? Anto bo tin cu semper mi ta bisa e por yuda bo, laga bisa pa un direccion por ta, pero despues bo ora bo haña bo helder moment, bo mes ta haci el je eigen. Bo ta dunele bo carisma, bo. Bo e kompania ku bo ta traha na dje ki nos ta para p'e, A mi ta bijvoorbeeld. bisa e e e e e tipo di avisonan ku mi ta wak awor akinan, lag'é pa e moms and pop shops nan ku no tin e presupuesto. Un kompania sólido, nos ta yega na dje un bes aki, un marka sólido, bo no por ta dependiendo eksklusivamente di AI tools, bo tin ku kombiné òf anto Of certifica den dje di manera cu bo ta haciele eigen, manera Faina ta bisa Anto ora aki. tambe Ruvet sali tin bia desvia completamente bay otro rumbo, out of the box. Haci algo nobo. Bo sa laga un por ta muchanan yong yuda bo tambe. Mi ta bisa cu ta e grandinan ta hacié, pero bo ta mira hopi bia tog ta e Bo sa tòg ta ta esnan pariennan ta keda pegá den tempu, anto bo ta keda apliká e mesun kosnan. Bo sa anto ya bo no ta nunka e ora ei excel. Si si nos mester papia di di kresementu, di éksito, Faina su ròl, awor aki nan Faina a Crece di di na experiencia, crece na posicion, crece na edad tambe. Bon ta e chabalita cu bo ta ta mas awor ki nan bo bo bagage ta yen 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 di experiencia, hopi cos cu bo a logra, campañanan fascinante cu bo a a a a logra desplega, bo a launch cu exito. Bo a yega di sinti cu Bo mester a sali for di Kòrsou pa bo ta eksitoso òf bo ta bisa nò, mi ta papiando e orinan di brain drain, brain gain, bo tambe bai studia kiko. Hopi hende ta bisa nò, mi ta keda Hulanda, bo por a keda Hulanda? Sigur, anto es mas, mi gusta, mi por bai mañan mes, mi ta bisa bo eerlijk, mi gusta Kòrsou, pero mi no ta vis van. Pero, pero ba yega sinti nò, Mi mester a keda pa mi a krese mas of bo ta sinti ku bo a krese sufisiente kinan tambe? Sí, pa mi ta juist al reves. Danki Dios ku mi a bai Hulanda, ami ta haña, ku ora bo mi ta mi ta papia pa ami, pasobra kada famia of ouders ta otro, pero danki Dios mi a sali for di Kòrsou bai verbreed mi horizonte. Bai studia afó, wak kiko tin eifó, wak kon mundu tambe eifó ta. Anto m'a studia komunikashon na Amsterdam, ke men tambe bo ta, segun bo ta den e studi, bo ta keda lèt òp riba diferente kosnan. Bo mente ta kuminsá drai, krak, bo ta manera, oh, bo na Kòrsou tin kiko kiko, wak e propaganda di Manal, por ehèmpel, no? Bo ta bo ta kuminsá pensa de stomste dingen. Ke men pa mi juist ta danki Dios ku mi a bai afó bin bèk, anto aki juist m'a krese, ke men no ta. Mi no tin ku sali fei Kòrsou pa mi bai krese. Eigenlijk mi ta kaminda mi ke ta kaba. Bo ta kaba. Bo komprende? Si. Pasobra si mi wak bon mi trayektoria di oproepkracht ku mi a kuminsá, m'a rol in, m'a kore stage, m'a bai afó, m'a bai studia. Ora nan a habri kantor, faina, nan a yama mi promé hende dor di mi trayektoria di oproepkracht i stage ku m'a traha, m'a rol in. Mi tabata studiando ainda part-time, no part-time, mi tabata dual. Dual, Werken en deeltijd. studeren, deeltijd. Yo, ese nomber mi ta lubida na Amsterdam. Danki Sí, Dios. mi tambe Anto sí, ori, ah, bo a mira, Sí, deeltijd. sí, sí. Dus Deeltijd ori, studie. anto, bo sa bin bek atrobe traha, bo, bo ta tin tal posicion, tal, bo sa te cu awor aki, E a traves di añanan e promotion na UTS tambe, aki na airport tambe, segun mi a keda den seis aña di tempu mi ta den senior management kaba. Bo comprende? Dus pa ami mi mi ta mi ta oké. Kiko kiko éxito ta nifiká pa bo Ore? Éxito ta nifiká mi mi achievementnan ke men ora bo wak pa mi éxito ta un trayektoria. Bo ta wak di unda bo a sali, kon bo a wòrdu formá, kon bo tabata ehersé e trabou, kiko bo ta tin. Kiko abo eigenlijk a bin kuné komo novedat pa kada kompania òf pa e dos tres kompanianan ku bo a traha, it doesn't matter, pero pa mi éksito ta e kosnan di nada ku mi a hasi algu. Kosnan di sero òf ku no tabata eksistí ku bo a duna un bida, un body, ku bo ta presente. Ke ora mi mira bèk. Laga bisa tur kos ku mi por papia di mi mes ku loke magnifiká pa mi trabou anterior. Mi ta kere nan ta hopi kontento ku bo, Faina. Mi ta spera. No, pero bo sa anto e ta e ta duna mi un satisfakshon hopi grandi. Faina, No, pero bo sa mi ta bisa e kos aki si mi mag anto maya hopi great un apresio Minister Cooper de laatste rei den parlamento tabata tin vragen uur di flow. Anto e tabata Anyway, nan ta batié, bla bla bla, e di homber, bo sa no, mi ta sinti falta di un hende manera Faina Haseth ku semper kiko ta ku ta tin bon malu e ta sali, bo sa anto, Sí. Stendiendo kos i maya gewoon kippenvel mi di wow. Bo Bo ta sa? bo ta wordo aprecia sin ku bo mes ta sa. Anto maske ta den kosnan malu no, pero bo ta sali duna Bo ta kara. si. Anto esei mi No, ke mi men ta ke haña consistency. fantástico. Dus e kosnan ei pa mi Ke men ta esei pa abo ta éxito. éxito. Dus ku bo ta laga bisa bo ta tendele di bo komunidat kon nan a perceive bo, Sigur, pero sigur. mi mes tambe pa ami éxito ta E feit ku m'a bai afó, tuma e kurashi di bai afó, bai studia, kaba mi estudio, traha den e field, krese den e field, m'a wòrdu formá den e field. Bo sa? Anto ami ta un hende ku mi ta mi ta durf tur kos. Ke men si tin un challenge mi ta bai e, mi no sa tambaliá, mi no sa bisa oh my God, mi ta gewoon. Ban e. Ban Duro p'e. duro, mi ta kore Sí. duro, mi ta bai, anto e kos ei ta, ta hasi bo Sí, eksitoso. wa éxito ta un kos hopi personal. E ta personal. E ta, e ta, ta p'esei hopi bia mi ta bisa hende no wak ami, wak pa abo kiko éxito ta. Sí, pasobra e ta Sí, ègt e ta, e persoonlijk. ta, e ta un kos hopi personal i éxito di kada hende ta kompletamente diferente, i, i Faina su lus no por disminuí di un otro hende pasobra tur hende tin tin nan kos. Exactamente. Anto mi ta kere esei ta esei ta importante pa nos tur komprondé ku éksito ta un jornada personal. Sí, eigenlijk ta No metanan mester ku tin abo ta pone pa bo kompetensia, mes. Sí. korekto, no mester tin kompetensia, aunke un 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 kompetensia sano semper ta bon, mane den mi ròl antes Ta pensá mi ta bisa bo ta duna mi hopi stress paso semper bo ta purba, no, bo ta purba di ta one step ahead. Bo a comprende? Bo ta Mi ta purba di sinti ta falta dje koe si bo sa. of Mi ta no? sinti falta One dje step mundo ahead, competitivo anto, ei. anto bo ta bisa, ah si, nan a hasi koe? Ah no, ok bon, wara un rato. Ba hasi esaki. Bo a comprende? Dushi. Despues, djaki banda nan nos ta sali, he e, mi por kere. E ta gewoon, anto pa mi, manera bo ta bisa, Tur e kosnan pa mi Tur e ta kosnan ei. éxito. Sigur, sigur. Faina, bo ta sinti ku ever bo mester a mantené un un sierto imágen paso ey Sí. ta mi ta Faina? Sí? Ya, no hey ta mi ta Faina, paso e kos ei Sí. hopi bia No, ta e pero pero komunidat ta ta eksigí ta di bo, ta no? Ta Faina ta esun ku ta bini na televishon, Sí. ta esun ku ta bini Paso splika e di ko kos. sí, bo sa Bo ta manera representá un brand. Manera mi a yega Kòrsou ku mi a kai den e mundu di televishon mesora, bo sa, ku hendenan a konosé bo en zo. Tur kaminda ku bo bai, supermarket Laman, dòkter, en noem maar op, ah, ta bo mi ta wak na televishon no, kiko, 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 bo ta mas kòrtiku ku mi a pensa. Òf bo ta mas kiko, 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 ey tur bia, paso, mi sa hilchinan ta gaña no. Anto, bo sa dor ku Ya, ayanan bo ta biba asina tantu na televishon konstantemente, anto ya tin ora bo sa pa bo djis bai e toko bin bèk, Sí. bon por Bon por bai kon ku ta. No, bon por No. bai kon ku ta. Mi ta bisa bo mete para Maske ta un poiro lipstick na ku yen kara, kos, pero sí. sí, bo a Sí, komprendé dus. sí. Anto tambe mi ta bisa bo ta wak bo vokabulario, ya nos tur Sigur, sa papia sigur. un palabra malu ratu Sí, ratu, no, pero sí. den bo grupito, Sí, ya, nos sí. no hunga santu. Nos no ta hende, Pero, no? claro, Sí. pero bo ta wak toch bo vocabulario, bo sa kon bo ta bisti, bo ta wak toch, ja, ami ta un hende vriendelijk di mi mes, ke mende si nunca mi ta tin ku mene imponé, bijvoorbeeld, dus un hende kuminda bo, ey ta bo ta fijn, ah si, kon bai sera, nos konos, mi ta papia gewoon, bo sa, Mesora. dus mi ta gewoon ken mi Sí. ta, pero bo tin ku si tene kuenta e kabei, bo por kana washi washi. Korekto. Bo ta den un mundu korporativo, bo ta Sí. atendé ku sierto hendenan tin ora, bo tin ku wak tòg kon bo I ta awor ki bisti. mas tantu ku promé? Of Tur mes dos kos? tòg wèl, bo sa. Mes kos. Awor aki nos ta di mes mi ta hopi mas international, pero Sí. pero esei tambe a evolve, no? Awor Sí. ken ta kuenti e pak, e kiko, e kiko, mi ke men Sí. it's okay. Ami, ya, mi ta bisa si bo upgrade algu di Sí. downgrade, bo sa, Sí. zet je ook goed. Sí. Faina, den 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 un mundu na unda ku Prácticamente social media ta manera obliga bo no pa bo ta out there si no bon ta conta. Ami persoonlijk mi tin tiki moeite ke koe. Pa bo trabou bo mester ta out there pero abo mes ke ta un hende priva bo ta tin e lucha interno ey. Si, definitivamente. Mi ta contesta bo Con mesora. bo handle? Te ainda mi no tin, bo no ta mira nada nada di mi riba Facebook, bo no ta mira na, eigenlijk hasta no ta bon, pero hasta mi Sí. LinkedIn ta status quo fi basta tempo, anto dikon? E kos a bira ku hendenan ta mix tòg, ke Ja. men riba mi private Facebook Aha. antes. Mi ta haña tur pregunta di trabou, tur pregunta di faktura, tur pregunta, anto mi di, Wow. Sí, e tabata Wow. ègt asina, nan ta hasi bo pregunta, bo no ta kontestá, pasobra ami ta bisa bo eerlijk, Ruvet, ta un bia den yo sa kuantu mi sa subi mi Facebook. plataformanan personal, pasobra eseinan, ami no ta hende ku ta biba riba nan, mi tin ku show unda mi a bai, Korekto. unda mi a bai kome, al kontrario, pakiko bo mester sa unda mi a bai, unda mi a bai kome? Sí, no, pero ta p'esei mi ta puntra ke men e ta difísil tòg. Sí, pero m'a tene bewust Ba tene. asina ku no, mi no ta post nada di mi yu tampoko pasobra ku nos topa un kaminda fijn, pero mi no ta hende ku mi ta bai pone mi Esei bida. ta nifiká ku tin un ta separá duidelijk e ora ei. Sí, sí. Sí. Ku mi ta riba kaya, mi ta riba Bo ta kaya sinti ku fijn. esei a yuda na pa bo mantené bo pas mental tambe? Sigur ku sí. 100% el a yuda. Sigur ku sí, pasobra si no, bo no tin bida. Bo comprende? Ami ta bisa bo eerlijk, dus e tabata un locura total antes. No tin trabou, no tin bida Paso bo ta cambia tambe, priva. como hende bo ta cambia tambe, no? Sí, anto wak, como hende tin ora bo ke nu eventjes niet. Bo sa? Ami tin un adiccion pa television, pa serie, pa Netflix ku tur eseinan. Anto ami ora mi pone ku esaki ta mi momento di pas mental, di trankilidat, esei mi ta hasi. Dus esei ta nifica ku bo ta gusta ta Me time, mi quality time, me time, si pasobra mi ta bisa, wak nos trabou ta druk kaba, bo tambe sa ke mi ta un trabou di hende, konekta ku hende inter ora, komunika ku hende na trabou internamente, eksterno, pasobra bo Bo trabou ta telefon ta riba silent of vibrate? No, semper e ta ring. Ora mi ta drumi so e ta riba silent. Dimi si ta biba riba silent. No, dimi no, pasobra si bo bel mi bo mester yami. Ora di drumi si, sorry. Ta ora di emergencia so, mi tin un par di number, dus un cos sosode na trabou, nos tin e tarea di core bai, pasobra nos ta harma e emergency room, bla bla bla, anto e ta parti di mi trabou, mi ta Pero bai. mi geval ta otro tambe cu di bo, no? Faina, algun pregunta rapido. Bo tin mag di contesta nan, ke men rapido tambe. Cuater nan ta. Influencers den nos wak e koe el a evolve antes nos no ta tin e koni awor aki nan influencers bo ta hañ'e un hype of bo ta hañ'e un must bo ta haña djis manera nan ta wordo e ta underrated of e ta gewoon un hype ku ya. Mi ta bisa eerlijk mi no ta hañ'e un must mi ta hañ'e un hype Pasobra anto ta depende kiko bo ke. Pasobra si bo bo mes tambe por ta un influencer eh. Ku bo marka òf bo manera di komuniká òf e toolnan ku bo ta usa. Anto depende ta kiko bo ke trese dilanti. Tin por ta sierto brandsnan mester di influencer pa nan bo sa sigui pa si pero no ami ta yende tòg wel over het algemeen. Ki kompania i ki industry bo ta den tambe no? Si, dat denk ik ook pero Mi ta tòg Pero bai riba ami e si, hype. ami si hopi biaha mi ta un tiki huiverig ku influencer. Mi ta kere ta pasobra ku e tin ku sali for di un genuine place. No Sí. paso mi ta paga bo, bo ta haña e produkto great, pero bo mester genuinamente gusta e produkto ku bo ta bezig ta ta promoviendo òf ku bo ta spokes p'e. Ya. Korekto. Otro pregunta, presupuesto grandi òf idea grandi? Idea. Idea Pasobra ku un grandi. idea grandi e por ta un florin mes bo por hasi algu kuné. Anto koe mi ta ya challenging. Planifikashon perfekto òf kaos kreativo? Kaos kreativo. Mi tambe. Mi ta gusta rommeligheid. Sí. Pa bo hasi algu kuné. Un marka sólido òf un marka trendy? Trendy. Trendy. Bo no ta kere ku trends ta pasa? Anto algo. Ya bon, si bo wak e sek riba e e ku e nifikashon ei, bon, solido, pasobra e solido tambe bo por hasi trendy. Na, Mi ma ta bo alto eens kaba. kesei, si. Fijne, mi ta gradisi bo. Djeli ei tempo a pasa? Djeli e. Wow! Si no? Si, e ta. Prome ku nos bai, kiko ta un kos abo den bo ekspertisio, den bo profeshon i e funshonnan ku bo a yega di ehersé. Kiko ta e un kos ku e kompanianan na Kòrsou òf markanan na Kòrsou mester hasi? Stòp di hasi mesora, stòp di hasi koi. Nan lo bai kill mi, mi ta kere pero. Bisa mi. E asuntu di hopi billboard riba otro ei, bo sa, tur riba otro rommelig pa promove asina ei, bo sa? Of ya ku ora bon ta mi amigonan tur ta hasi no, tur hende di media tambe, pero bo sa si bo por trese kambio ei bandanan, bo sa, di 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 e e maneranan tradishonal di semper ankra desde antesnan ei. There's a new way of doing things. Sí, anto bo sa hopi bia wak afó, bo sa Google, bai bai search otro maneranan. Bo sa, mi ta haña nos ta hopi hopi old fashioned ainda na Kòrsou Ainda. voor wat dat Sí, betreft. tin espacio di crecemento. Sigur I ku sí, improvement. sigur ku sí. Anto por ta ta e mesun channelnan, pero mi ke ben doe het op een andere Andere manier. manier. Bo Sí. comprende? Pasobra por ehempel e billboardsnan, Hasi nan 3D no. Laga Por un kos sali ehempel. afó ku kiko, ku Por kuando, manera bo ehempel. ta wak na Si bo ta Vegas wak of afó, Miami. exactamente. Right. E ta un inversion Sí. por ta, Bo tambe ta pero bai vakansi wak completamente otro Henter kos. ora, sí. Lo gai mi shop wak, mi ta Sí, shop bo ta tambe wak afó, otro pero mi ta kos. ke, mi wowo ta, si ora bo ta den e vak ei, Bo wowo ta kai sí, riba anto bo ta otro keda kos. saka potret, mi ta nota, yen kos manera, oh ja, dit. Faina, tabata un conversacion hopi Hopi alentador, hopi fresh, hopi insightful. Mi ta gradisí bo di ta awe huntu ku nos i di e manera kon bo a habri bo mes tambe pa e preguntanan. Pasobra mi sa ku nos ta biba den un komunidat chikitu i ta p'esei mes next time ku bo wak faina bo ta dun'é un abraso pasobra ta un di nos damanan Públiko, nan mi bisa asina, paso ya, bo tin public affairs ke men ta un PR-ish, pero un tiki mas amplio, i asina tin algun dama mas ku a ehersé e funshon aki ku ami en todo kaso mane Sharo, Sharo Ah, no, Baker. Sharo, uf. Sí, ta, Petje ta af, hendenan semper legacy. bai ta hendenan Sí. ku un legado. Sí, mi ta kere ku Bo sa semper ku lo bo bo ta keda bisa kòrda. Sí. semper, semper ta un hende ku sigur tambe lo mi tin hopi Sí. gana di kombersá kuné den su funshon i asina tin otro damanan ku ta den funshonnan ku bon faina den e kaso aki maybe bo ta wak mas tantu no pero tin hopi otro damanan i kabayeronan ku tin funshonnan interesante ku kisas bo no ni sa di dja. Anto ta p'esei e temporada aki nos ta dedikando na esei, na kresementu personal, kresementu i desaroyo den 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 kompania, den karera, kon ta konstruí karera, anto no no bula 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 no, un un karera ku ta laga un legado, manera Faina ta bisa un rato pasá. Su nomber ta wòrdu menshoná den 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 sitionan na unda e no ni ta pa e bon trabou ku el a hasi, ku ta un muestra di apresio pa e lokual ku el a bai laga atras. Dus esei ta fantástiko i awor akinan ku e ta na airport faina pabien ku tur e new developmentsnan ku tin na Kür. M'a topa Peggy poko dia ei tambe. Tambe ta un hende ku nos tin ku kombersá kuné. Dat komt nog, pero masha masha danki Faina. Thank you. Mi ta echt Danki aprecia. pa invita mi. Sigur sigur. Anto nos lo sigui topa otro. Yes. Thank you so sigur. much. Danki. All right.